till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking. Oh, ¿qué le pasó al barco, amigo? Pará. Ahí está. Hola chicos y chicas, soy Atma42 y acá estamos con el zombie, con zombie, con zombie Astro 21. Ayúdenos. Che, una pregunta, zombie. ¿Qué? Te lastimaste un poco porque nuestro barco, ¡buah! Alto daño se hizo. No sé. No sé, voy a decirme, yo digo que está re bien. Obvio que está mal. Te re bien, dice. ¿Qué pasa? Creo que no estrellamos. ¿Y qué pasa si toco esta palanca? Espérate. Creo ¿Qué? que se lo cayó. ¡No lo toques! ¡No lo toques! ¡No ¿Qué? lo toques! ¡No! ¿Dónde era el barco? ¡No, no! ¿Qué pasa si también apreté esta palanca? Ajá, bueno. Bueno, ¿qué pasa si pongo esto? ¿El qué? ¿Qué? Creo que hace esto. ¡No lo toques! ¿Qué? ¡No! ¡Oh! ¡Diamante! Me encontré diamante. ¿Qué pasó? Mira, acá quedó la reto con el que prende el... Che, tengo hambre. Oh, mira, conseguimos diamante. Ahí está. Amigo, esto no se va. Quítate, cosa fea. Wow, consiguiendo diamante en 3 segundos, amigo, mirá. ¿Sigue grabando? Sí. Bueno, fiera. Yo estoy acá manejando el barco. ¿Qué pasó? Zombie, mirá. ¿Qué querés? Mirá, vení. ¿Qué? Mirá, vení. ¿Qué? Estas son nuestras Che, provisiones. una pregunta. ¿Cuántos suscriptores tenés? Pará, no logra. ¿Cuántos suscriptores tenés? 20, po. 20 tenés. Bueno, felicidades, esto por los 20. ¿Qué son? ¿La reserva de comida del barco? No. No es comida. De comida. A ver, fijémonos acá a ver si hay algo de comida. No. No, creo Creo no. que al parecer cuando destruimos el barco pirata de la segunda temporada. Es que estos son los... Cómprense el libro de Agri para que sepan cómo llegamos aquí. No hay libro, tarado. Sí, yo tengo un libro. ¿Qué hace ahí abajo? Estoy recuperando las provisiones. Para comer. ¿Qué hay comida ahí abajo? ¿Sí? Son las provisiones. No, amigo, si hizo bosta acá abajo del barco. Oh, aquí hay pan. ¿Dónde consiste buenas patatas? No sé. Acá. Pam pam para pam pam para pam pam para pam. Yo voy a guardar los diamantes, amigo, porque... Guau. Creo que me estoy ahogando. Aquí está Agri. Subí. No sé yo, pero creo que el barco. Ahí está. Creo que el barco no debería estar así. ¿Cómo? No sé, subí al timón. ¿Timón? Sí, Ah. arriba, cabeza de pelo dura. No sé, pero la brújula dice que está bajo de gasolina, en mediodía, y esta cosa también. Guardemos los tesoros de los piratas, porque esto no es mío. De nuestros. Bueno, sí, porque bueno, ya los piratas ya se murieron. No, si nosotros damos el dueño, acuérdate del libro que subí. Pero acuérdate que se murió nuestro amigo. El Gau. No, Gabo, no, tonto. Ay, bueno, yo qué sé. ¿Qué no te acordás el que siempre conducía? Es que vos creo que nunca lo viste porque nunca... Creo que siempre estabas abajo comiendo. No estaba comiendo, estaba preparando los cañones. Sí. Bueno. Bueno, En todo caso, el ese Stuart, negro. el Stuart. Stuart. Ah, sí, lo conozco. El que siempre manejaba, pues. Me traía la comida, mejor dicho. Sí, también el cocinero también. Era de dos cosas. Mira. Me caía bien, hasta que explotó. Se murió. ¡Se murió! Ay, dale con eso. Ya me hizo armadura, ya que... ¿Qué?
No es mi culpa, era supervivencia del más gordo. Bueno, igual ya tenemos un montón. ¡No! Dice que caí en el agua. Bueno, igual tenía armadura. Sí. Vaquita. Es que conseguimos todo, nos falta matar al Ender Dragon. Subieron. Conseguimos diamante en un ratito, No es nuestra culpa, gente, que eran los tesoros que Stuart lo haya guardado en nuestra habitación. Tenía muchos tesoros ese, y no me compartió nada. ¡Qué diamante! Yo voy a funar algunos. ¿A quiénes? Esta ahí está maldita. ¿Sabes por qué sé? Ah. Porque se deja ahí. No hay nada más que acá. ¡No! ¡Zombie, vení! ¿Qué pasó? ¡Vení! Hay muchos camiones acá, mirá. Hay que encontrarte una chica para reproducirnos. ¡Cállate! Mirá, vení. Mirá, vení. La forma es que... ¿Qué pasa por hablar? Bueno, Mirá, mirá. Toca ese bloque, el bloque este dispensador, el dispensador. así, ¿para qué? Bueno, vamos a tocarlo. Déjame acabar. ¿Cuál dispensador este? El dispensador. Dije el dispensador, no la palanca. Uy, no, ¿cuál dispensador? El dispensador, el bloque ese gris. Sí, son los cañones, son una bala. Ajá. ¿Sí? Que hay una banda de cañones. Te puedes ir a mimir. Y encima se duerme en el barco que está muy roto, no te la... Por lo menos la habitación está hundida. Aprovechar. No me voy a morir por esto. ¡Ay, sigo vivo! ¡Sí! Vamos a comer. ¿Para qué matamos si supongo que se va a ir? Ah, de una. Saquemos toda la comida que hay en el barco y vámonos. Yo vigilaré. Me traeré. Si encuentra balas, o sea, si encuentra arcos. Digo, encontrar flechas para los arcos y me encontró un cuchillito. Ay, creo que me voy a ahogar. Vení, ayúdame. ¿Qué? Ayúdame. No puedo, estoy recogiendo todo el Me ca... ¿Sabes dónde está? Había una parte del barco que el Stuart tenía arcos. Yo ya agarré uno. ¿Lo agarraste uno? Sí, agarré uno y me encontré con el coso de munición. Cabrón. Por acá está uno. Acá atrás creo que había. Sí, Sí, acá. Sí, agarrate muchas balas para el monto. Ah, El tesoro es uno de los que importaba. El que importaba es nuestra supervivencia. ¿dónde hay arco, amigo? Yo ya encontré. Te saco uno. Ahora que no puedo respirar. No. Hay un montón de flechas, amigo. Listo, yo te saqué uno. Ese, vení. Ah, acá sí, acá hay. No, acá ya tengo. Ah, bueno. Mira, te voy a dar algo de... Amigo, ya tenemos una banda y ya la rearmamos. Vamos a conseguir más comida. Bueno. Yo vigilaré la isla. Chao, mirá, todas las flechas que hay. Mirá el inventario de flechas, amigo. Ahora voy a sacar comida. Carne. ¡Oh! ¡Pescado! Ah, salmón. Es mi primera vez que veo salmón acá en Crashman. Ah, es porque no hay... Ah, no, salmón. Se ahoga este pibe cuando...
Zombie. Zombie. ¿Qué es lo que le pasa a esto? Tiene sonido. Zombie. Hola, ya volví, ¿qué pasó? ¿Por qué no me conté? Hola. ¡Jesucristo! Vení, llévame. Con la comida. No, vení. Vení. Agma, ven. Bien, un poquito de pan. Ahí, ahí. Ah. Hay que llevarnos, ¿sabes para qué queremos tanto pan? Mm. Para pam pam para pam pam para pam pam para pam para pam. Ah, la canción. Vení. Toma un poco de comida, porque no puedo tener todo el inventario lleno de comida. Toma, No fui yo. toma. ¿Qué pasó? Comida. Agma. Samu. Te dije que Agma que lo habían actualizado al caramel para el jamón. Cada día lo actualizan menos. ¿Qué pasó? No sé. Lo llaman un poquito para armarnos. Toma. Acá. Estofado de conejo. Está calentito, muy raro. El árbol esta agua es salada. ¿Qué agua? Esta agua la de donde nos estrellamos. Creo que sí. Ah, genial, son del agua. Sí, imagínate que no fuera de agua. Agman, Sí. me prestas para. Yo sé cómo hacer como que no esté... ¡No! ¡Sí funcionó! ¡Jorge! ¡Lo juro! ¿Qué? ¿Cómo que si funcionó? ¿De qué estaba hablando? ¿Qué pasó? Arre. El grito final me gustó. Arre. Sí, exploremos más el barco. A ver si hay algo más. ¡Ya, deja de presionarlo, negro! Yo no tiene más TNT y no tiene más dinamita. ¡No! Ahora sí que no caigo en el agua. Anda, güey. Espérate, ¿cómo está haciendo? ¿Qué? Bueno, ya vamos de esta parte de la isla, ya me aburrí ya. Vamos. Bueno. Pero, ¿en serio te lastimaste por por el choque del barco? ¿No te lastimaste? Un poquito. Creo que tengo un diagrama y Vení. Casi me caigo. Mira, tengo una bala. Una bala del cañón. ¿Qué le tiró? ¡Corre! ¡No! ¡Oveja! ¡Negra! ¡No! Se murió la oveja. Se murió la oveja, obvio. Mirá. Vaca voladora. Voy a hacer ahí. Mirá. No. Espérate, tengo algo pendiente por acá. Bueno. Hasta aquí esta parte del video. La segunda parte la va a grabar Zombie Astro 21. No, yo ni pedo la grabo. ¿Por qué no? Porque yo solo grabo la parte de Ugly Dog. Bueno, entonces la segunda parte la grabo yo, pesado. Bueno, hasta aquí termina esta parte del video. Suscríbanse a nuestros canales, por favor, de Zombie Astro 21, que está el nombre de él. Ahí sale. Joder. Nada. Ahí. Por ahí. Y el mío, Alma Colectiva. Chao.